Da·alde Meesho apps gita bostu order ka·o cha·bokjok chingko. Ian Meesho gita mingsa bostuko online ka·achim. Uno ia plastic rarako scan-na on·ata chingna. Anga da·o na·simangna mesokatgen, maidake sikata. Ia plastic, iano angni mandeni bimingo online ka·a bostu, ia bimingde ian sokba aro damba chingni order ka·gipani dam gitan ianoba sokaa aro ia chingni order ka·gipani biming address gimikan iano correct ong·toka. Indakemingna iani ning·aora iako da·o mesokatna. Ia plastic-ko andake tem·esa. Iani ning·ao andake sikata. Plastic-ko tem·esa. Iani ning·ao andake sikata. Ian packet-chona chingni bostu order ka·gipani kride ia packet-de ong·jachim. Indiba un somoio chinga minggni bostuko order ka·a donga. Mingsade chonkala aro mingsade ian dal·kala. Indiba uno Robibar salo bostuara sokba. Robibaro chinga giljachi re·ango, giljachi sokanganikon gilja ka·na skangan call ka·aha, bostu sokbaa inenba call ka·aha, ra·enchina gita aganata. Indiba uno chinga ra·ejaha, ja·mano ra·egen inemingna bina aganatachim. Ja·mande aro gilja ka·mitingrangba ka·a, gilja jokna skangrangba ka·a, aro gilja jokmaneba ka·taiaha, una ta·rake gilja jokmananiko re·angenba ra·eaha, uno bostu minggni dongani gimin iako aro mingsa donga, uako ge·gniko ra·baha. Uchi kuli nibana gitaba man·jaha, ta·rake sket sket dakenba re·baeaha chinga. Dakemingna noko kuli nina inemingna ra·baeaha. Indaken ua bostu mingsakode kuliaha aro kulion jekon biatachim anga da·o na·simangna mesokatgen. Bostu mingsade ian ong·a. Ian babuna kal·aniko biata aro iade tiktakan sokbaa. Jekon photo-o nikachim uko ka·atgipan tiktak ong·e sokbaa ia babuna kal·ani. Iade tiktakan ong·e sokbaa. Iako kuli nion ia tiktak ong·e sokbaaha. Uni gimin kusi ong·enba iakode dona. Dakeming jen somoio iako mingsakgipa bostuko kuli nion iano andake kuliaton andake plastic rarakosan nikaeaha. Maina un somoio video ka·arangba dongja chinga. Maina pangnan andake jeko order ka·a uan tiktak ong·e, tiktak ong·e sokbaani gimin video ka·aba dongjaha aro iako na·simangnaba kulienba mesokatna gita man·jaha, indiba ian ia plastic-ko indake ning·ao chipasa donga. Dakemingna changsaba indake dakaban cha·kuja, jeko biata, jeko online ka·a uan tiktak ong·e sokbaani gimin chingade jajrengaha, maina iano 607 tangkade. 607 ong·achim, bang·e damde rakja, indiba chinga dongpagijagipanade ia 600-ba bilongen gamchata. Unigimin suk ong·jaha, 600 tangkako indin galataha gita nikemingna suk ong·jaha chingade, maidaken changsaba dakarangkoban cha·kujani gimin idea-ba man·ja aro return ka·eba nikuja bostu jean jeko nangnike online ka·a uan tiktak tiktak sokbaani gimin return ka·aba dongkuja changsaba. Indakeming idea man·jaengachim maidaken daken, maian daken suk ong·gija dongon dongon. Video-rangkoba nina jamanga YouTube-o indakgipa bostu packet rara ba plastic rara sokbaora mai dakna nangachim ukoba video-rangnikoba niaba dongkuja chinga. Indake ong·engon deken ninaba jamanga ina gita dakaijok. Maina confuse ong·emingna. Dake dakon dakon uno return ka·ani je bostuon order ka·achim, online ka·achim, uno return ka·ani option donga, uko return ka·ate niaha chinga. Aro return ka·ate nion uno mai mai dakani option-rang dongachim, gimikkon dakate niaha, feedback-rang on·ataha, aro maikon maikon dakaha, suk ong·jaemingna, maina loss ong·e nikaha, unigimin suk ong·jaemingna jeko nika ukon step bate dakate nion nion adita salni ja·mano, salgittamrangni ja·manokon uno call sokbaha, na·song bostu return dongakonba inemingna Meesho gitan call sokbaha chingna. Meesho gitan manide delivery ka·gipa manderang uno call sokba, da·o return donga ode uko chinga ra·anggen inemingna bisongan call sokba aro aganatani gimin chinga return ka·ani sokbaana. Return ka·atani ong·engana, bostu return ra·angna am·engana inemingna chinga mai daken ia plastic-kon ra·angna nanggen inemingna chingara ia plastic-kon ra·angaha. Ra·angemingna delivery boy-na aganaha. Chinga bostu mingsako order ka·achim, uno mamung bostuba dongja, ia plastic-sa. Ia packet-ora ia plastic-sa donga inemingna chinga delivery boy-na aganaha. Unora chingade, angade on·ataiachim iako, iasa sokbaa mai dakenikora inemingna. Unora biaba bostuan dongjade, angaba mai dake ia plastic rarakode ra·anggen. Return ka·nara, return ra·angnara maiba bostude ong·na nanga inemingna biaba agana. Oe ong·ade ong·a, bostu namja, loose ong·a ba tight ong·a dakosa bostuko ra·angemingna return ja·mano sokbagenchim. Dake bia agana unon dakode chingara mai daken ua tangkakora mai dake man·pilgen inemingna bichi song·on bia aganaha. Na·song mingsa kamko ka·bo, anga da·o na·simangna mesokatgen. Uko ka·bo, uno dike dakbo, dike ka·bo inenba bia aganaha, anga da·o na·simangna mesokatgen. Ua delivery boy-ara dike aganachim, na·song mingsa kam ka·bo, Meesho apps dongaba, uako phone-ko on·bo ineming agana. Unon angni phone-onide ka·ja, indiba ia burani phone-oni ka·a. Burani phone-oni ka·on iako ra·emingna bia aganaha. Na·song je apps-kon, sorry, data-on ka·na jamangenga. Je apps-kon, je bostuko na·song order ka·achim, ua bostuko my order-oniko bikotbo inemingna ia Meesho-ko open ka·emingna bikotna aganaha. Unon ia my order-niko bikoton, na·songnaba agangen haida saobade chinggitan ma·sijanaba donga, uijanaba donga. Una na·simangna namgni ong·aigen. Dakemingna da·o na·simangna mesokatgen. Angni phone-oni ong·janigimin ia burani phone-oni mesokenga. Ia bostukon chingara order ka·achim, ian chola longpant ong·a. Angade order ka·ja, indiba angni bura angna inenba ka·e on·na inenba ka·na gita agana aro ka·achim. Ian damde 620. Da·ode out of stock ong·aha. Ia bostuko order ka·achim. Je bostukon order ka·a uko open ka·bo ineming agana. Unon iako open ka·e on·aha chinga. Dake order ka·gipani kosako ia help center ingipa donga. Da·o anga ide ong·ja. Ia help center ingipa. Iako sikdepemingna ia where is my order? Iako sikdepbo. Jamade call me back ba chat with us ingipako dakna gita man·gen. Ia call me back-ko dakatemingna. Ia call me back-ko dakatemingna iano je ku·sikchin na·song golpona gita ba sing·na gita ba aganatna gita am·enga. Iano language select ka·ani donga. English, Hindi, Bangla aro ia maiba maiba dakgipa ku·sikrangkon ma·sija. Iako select ka·emingna. Ia language-ko select ka·emingna da·o adi Hindi-ko dakata. Hindi man·oba man·jaoba alamala Hindi-sa cholibrangani gimin Hindi-ko dakatemingna ino submit dakata. Ino submit dakaton sokangaiha uchi dakemingna chinga delivery boy-ni aganangani ja·mano kantasa ba kantasa adharang donga. Kantasa ba kantasa adharangni ja·mano chingna Meesho-ni gitan call sokbaa. Aro call sokbaon chinga receive-emingna uno Hindi chinga language select ka·atani gimin Hindi-chi aganata, me·chik kata. Dakemingna sing·ata, maiba neng·nikani dongama, maiba ong·ama inemingko sing·ata. Unon una aganatachim. Chinga je bostukon order ka·ata, ua bostude sokbaja, indiba packet-o plastic rarasa, plastic-ko chipesa on·ata, chinga bostukode man·ja. Unigimin chingna tangkako return nanga inemingna anga aganatachim. Unon biara aganata, indakode na·song da·o changsa aganataibo, anga call-ko connect ka·atna inemingna bia changgipin dake aganataina gita aganata, haida uchi record ka·ama medakama uko ma·sija. Da·o changsa aganataibo, jekon neng·nikaniko na·song man·engachim uko da·o changsa aganataibo inemingna bia aganatachim ua me·chik. Unigimin da·o changsa aganataibo inanigimin anga aganataia. Chinga je bostukon order ka·achim ua chingona sokbaja, plastic-ko, packet-o plastic rarakosa chipe on·ata, unigimin chingnade tangka return nanga inemingna anga aganataia. Unon bia aganatachim, indakode da·o anga na·songni complaint-ko register ka·na gita je phone-onin order ka·a, uni email-ko on·atbo inemingna aganata. Email-ko on·atna ja jiji dakachim, on·atnade kenachim, indiba email-ko on·atbo inanigimin on·ataiaha, password-kode biatode on·atjawa ine chanchiengachim. Unon email-ko biata, je phone-oni order ka·a uni email-ko. Anga sing·atachim, acha maina email-kora nanga inemingna sing·atachim, unora na·songni email-ko on·atosa ua email gita chinga complaint-ko register ka·na man·gen inemingna aganata ua me·chik. Unigimin email-ko kenoba on·ate niaiaha aro on·aton bia aganata, da·o changsa confirm ka·na gita aganataenga inemingna anga je email-kon mingatachim, ukon bia minge mingna aganataia. Unon ian ong·aha inemingna anga aganata. Unora ja·mande bia aganatachim, kanta 48-ni ja·mano na·songni account-ona ua tangka transfer ong·bagen, unigimin kanta 48-na sengaiboha ineming aganata. Uno anga sing·ata, acha kanta 48-ni ja·manoba chinga ua tangkako man·pilja ong·ode chingara mai dakgen? Na·song golpona gita man·aigen, Meesho pangna na·songna connect ong·e dongenga, unigimin golpona gita man·aigen inemingna bia aganata. Aro maikoba ma·sina nangama ineming sing·damdama, uno chinga ukosan sing·aia, kanta 48-ni ja·mano chinga man·ja ong·ode, chinga call ka·bilgen aro uni ja·mande mai dakgen, ukode ja·mansa ma·sigen inemingna bina aganata. Unon bia aganataia, kanta 48-na sengbo, uni ja·mano na·songni account-ona tangka transfer ong·ja ong·ode, na·songna Meesho pangnan online ong·e dongenga, connect ong·e dongenga, na·song unona ka·e aganatna gita man·aigen ineming aganata. Aro maikoba sing·na nanga dongama, aro maikoba talna nanga dongama inemingna sing·damdamtaia. Uno chinga nangjaha, chingnade iakosan aganna nanga, aro chingnade tangka return-kosan nanga inemingna aganatemingna donaiaha. Indake ong·on chinga salgnina sengaha, maina kanta 48-de salgni ga·aka, uno salgnina sengon chinga salgnini gisepo man·ja ong·ode aro unon call ka·taigen inemingna chinga chanchiengachim. Indake dongon dongon chinga ka·dongade komia. Maina chingnade gamchata bang·a ia 600 tangkaba. Unigimin ka·donga gri ong·e donggenchim ong·oba da·alni gisepo Meesho-ko check ka·e nion, je bostukon order ka·achim chinga uchi napange nion nikaha minit 11-ni ja·mano na·songni indita account number-ona tangka credit ong·gen, indita rupees inemingna chinga uno nikaha minit 11-ni ja·mano. Minit 11-ni ja·mano napgen inemingna chinga nikaha, unon sengaha chinga, de, minit 11 senge nina, minit 11-ni ja·mano napja ong·ode call ka·e nitaigen inemingna. Sengon sengon ja·mano minit 11-de bataha. Chingaba somoikora tik-tak ong·e nina gita man·jaha. Indiba minit 11 batani ja·mano ba adha ghantara ong·na am·aha. Uni ja·mano account-niko nion, account-ko check ka·e nion, tangkade napebeaha, jegita chinga iano bostu order ka·ani amount-chim, uagitan chinga account-o man·pilaha. Unon kusi ong·aha. Aro Meesho app-chi nion, na·songna tangka credited ong·aha, indakoba account number-ona inemingna sokbahako chinga nika. Aro ua return ka·ani somoio chinga bank transfer inggipako dakna nanga. Da·sio uko aganatna jamaha na·songna. Bank transfer inggipa dakani option donga. Uno bank transfer-ko dakemna chinga chingni account number-ko gapata, unon bank gita transfer ong·ba. Ian saobarangde chinggitaban cha·enggenkon, haitaban cha·emna, diken donchipenggenba, maikenggenba uko ma·sija, indiba saobarangde ma·sia, mitam manderangde ma·sia, maina order ka·ronggipa expert ong·giminrangba donga, ia video-ko nigiparang. Indiba jemangan ma·sija uamangnasa aganata gita ong·aenga. Chinggita suk ong·gija dongnabe. Indiba jekon da·o video na·simangna mesokatachim, uko na·simangba dakbo aro tangkako man·pilna gita cholko ra·bo. Chinga tangkako man·pilaha ia Meesho apps-oniko jekon chinga plastic rara chingona sokbahachim, unoniko chinga jegita tangka cash on delivery ka·ata, ua tangkakon man·pilaha. Unigimin mitelbea Meesho customer care-koba mitelbejok. Haida sani gualanin ong·aha, delivery boy-ninma, office-chininma, ukode ma·sija, indiba mitelbejok, chingna tangka jegita koros ong·a, ukon chinga man·pilanigimin mitelbejok, aro jemangan na·simang ia video-ko nigipaoni, indake chinggitaban cha·dongachim, na·simangba Indake dakaibo tangkako man·pilna gita man·aigen. Indiba gipin apps-kosa ma·sija da·o Flipkart aro indake dingtang dingtang apps-kosa ma·sija. Ukoda tangka return man·ama man·jama, mai dakama uko chingaban cha·kuja aro ma·siaba ma·sikuja ukode. Indiba haida na·simangoni Flipkart-rangonikoba tangka man·pila ba maiba ban cha·a dakarang donggenchim ong·ode comment ka·emingna aganatpabo. Chingaba ma·sina gita, indiba ian Meesho gitade chinga tangka bon·giminko man·pilna gita ba account-o credit ong·na gita man·a. Unigimin mitelbea Meesho team-ni customer care-rangko ba Meesho gita jemangan chingna tangka watatpilachim uko mitelbejok. Dakemna na·simangkoba video-ko nisoanina mitelbea. Chinggita ban cha·genchim ong·ode, indake dakpabo inesa chingni experience-ko na·simangnaba share ka·atenga. Video-ko bon·aona nianina mitelbea.